je tabuk samung khlai tongnai rok tei chwng social media rogo nugo je krung krung jaga thai rogo brusting khaiui nog rok phatimani amo hai rok chwng nugui tongo abo hai kheno chini hathai kotor amchai bo kaisa haino hai ONGC ni je tabuk samung khai tongnai rok borokno lahar ka sujakmani chwng tabuk o thaio sokpaijak chini hathai kotor salka amchaio salka kami amchaio chwng oro saimankha chini o gana wano kaisa ONGC kotoma tongo abono Bormorani je ONGC hinjago oro agi o je khlainani swkang saimanmani je affected area o tongnai rokno lukurokno kwbangma samung eba kheba kwbangma manthai sokhai rok rwjaknani hinai sajak tongmani जों नुगै मानखा tabuk chini o hathai kotor amchaini ONGC ni gas talangoi Agartala o tongnai kwbangma lukurokno hingkangkai pipeline ni bisingti khe ONGC ni je gas talangmani amo rwjagui tongo phiaba chini yang je o hathai kotor amchaio tongnai hathai kotor amchaio tongnai borok hingkangkhe gas mania bolongni bolbai akobai se tabuk maimi songui chanani nangui tongo abono tabuk kwbangma lukurok bwkha nangjak tamoni bagui hingkangkhe chini oroni gas talangoi songoi sugui chanai hingkangkai Agartala o tongnai rok pia chini oroni talangoi chung hingkangkhe kono facility mania abo hai kheno kami amchaio habui kwbangma buihuk rok khlaichamani phantok bari rok khlaichamani thai rogo hakor kuthuk kuthuk khlaiui hape khogri robaimani bagui amchaini lukurok tabuk tension wnglaijak aboni bagui no tini fungai siri siri hathai kotorni sakbaitono sinai yang o taibo tongo kasulai tongmani chwng saimankha mia o jagao haino hai para amchaio blasting khainani hinai je hablaimani no borok kasumani yakolo borok khlaya hinai saui tabuk borok machine tilaijak borok machine tubuoi phaimani jorao no amchaini lukurok abono rommani chwng tabuk nugui mankha tabuk chwng phunungnai boma hai machine rok twilaio borok o mahai khlai amongkha yang 12 number thangmani lama yang bo ONGC choliui tongo engkai yang bolong bising rogono habjak chwng saimankha ngarokno phunuknani chaitongnai tabuk o malkhung bisingo je manui tongmani amorok baino kwbangma bolong rogo habuinai borok dera dera rwlaimani hinai chwng saimankha naidi amo hai machine kotor kotor tui no chini tiprasani amchai rogo habui keboni khe huk keboni khe phantok bari amo hai khe dera rwjakmani bagui no borok tabuk belai kheno khakamlaijak aboni bagui na tiprasarokni bagui kono faida tongo na chini bagui kono labh tongo phiaba chini bagui belai khoti tongmani abono no tabuk joli laiui o manui rokno kasui toni laimani chwng nukjakha engkai chwng chaitongnai oroni khoroksasuk lukurokni bisingti khaiui khnanani bagui taboni bagui borok omahai tini step mana laikha abono chwng khnalainai da aro nukui mankha oro bwrui bwsarok jotono bwrui jotono prothom laijak
लाइट चलायदों जों tabuk norokni bwskango chini khoroksa amchaini khoroksa local no bo tamo sana nai abono जों खोनालायनाय tamni bagui borok tini amai step mananani nangkha abono जों saimalainani thangnai takuk sungna muchungmani hingkha tabuk chini dofani kok channel ni bisingtwi khaiwi tamni bagui tini abo haike ONGC ni je samung khlai tongnai no kasunani nangkha aboni khe saithargoi जों oro kasumani karon hingkhe जों गोबांमा जागायावनो जोंनि property public ni property rok nosto khlaijaka borok kaisa public no sungyakarwi eba kaisa elakao jara bagan malik tongnai rok sungyakarwi direct khoti khlaiwi borok brush laio गोबांमा जोंनि hol thokla rok nosto khlaibaikha hingkhe जों jagajao nugui mankha जों nok baijak rok nok crack jak rok ama haike rok जों mankha karone जों borokno uskango जों 24 tariko haiwi borokno saka noro oroni saredi जों oro public rok gosi mangla जों norokni o blasting rwmano जों saka borokno samani bisingo borok haino hai miao thangui borok taisa borok public no sayakari direct habui borok jol jobordos borok blasting khailaini thanglaijak ke miao जों salaika salai haifanse borok miao mani laia borok haiwi jara public ni borokno borok je target tongmani borok je dabi tongmani aborok kok salaikai tongmani borokno gecharja taukhono phaiako joto gari atoi narijak asino abono जों joto jagao elkan joto sini kiprasa elakao lang message kaisa kok sana musumani gecharna musumani sini o Asian company sini gobangma jagao habui tongjak borokno जों ta habri dini angkhe sajao karon bahai ma sini tiplasa area o edisi elakao gobangma sini khoti nungjak khoti bungnai जों tongkhai kesebik thangnai borokno jaga rwkhangkhe amnai norokno borokno bada khainani bagui ang kobumjao norokni tabuk je muchungmani demand rok mankha hingkhe borokno brushing rok khairwnai abo hai kuno planning da tongnani जों borokno sini demand no जों saita demand narijak saita demand no जों tongo ek number demand kha जों Asian company eba ONGC borok ONGC ni mung nawi borok khlailai tongo borok जों demand tongo borokno जों tai habrlia sini o hathai kotor area o tai kaisa demand no tongo जों jara khoi khoti ngui tongnai borokno khoti puron rwnani ngthong tai kaisa tongo ONGC eto bosor sini oro khlai tongmani chini oro 14 ta dring site hai borok je samung solei tongo tau bo solei tongo borok age kosijak tongmani borok aborokno je model village khainani hini je borok kok charjak tongmani aborokno khlaina ngthong hingkhe tai kaisa borok thangnai bisiuno oma hai जों salo जों kaisa root blockade khaifro afro borok kaisa kosijak tongo borok nogo kaisa line gas line connection free khe nani hini borok kok charmaro aborok tongo taphano borokni kono samung tangjakya tai borok sudo sawi tongo khlairinai khairinai khoti puron rinai borokno emang phunugui smis tongo amnai जों borokni kokno जों agreement bai khai tinio जों kok salainai hini जों naisinglaijak taphano sokoya hingkhe thangnai rogo जों nukmani oro o amchaio tui manungya nei ONGC ni borokni thanio je demand khlaiwi je kasulaimani amo busuk yartijak sengkha tui hingkhe borok taphano chini hathai kotor elakao taphano borok tui rinaioko kaisa project phaika project phaima bo abo ONGC ni seiya abo chini state government ni nei kaisa chinoro tabuk kam start solei tongo abo simino chini o hathai kotor elakao khamting jagao hayo aifano o hathai kotor elakao gobangma naringpara thobjak tongo salka kami tongo chinrai para ni tongo taphano borok tui ni thani onek bial crisis tongo okay norok khara khana amchaini khoroksa takuk
boni demand eba kheba borok je tini lama kaslaimani main topic tamo abono tui bo saikna rwnani saitokha abo khano amsoni lukurok tabuk naisinglajak aroni samung khlairwnai officer rokno norok bai singtai waisa kwrwngnani chaitoknai norok joyawi nai tongdi dophani kok.